kiungani gotoja kurwa se county ya Kisii asensemo ya Bouti nigo abamenyi be kenyoro kia Bouti yegotoka mwa musio manyatie ke county ya Kisii nigo batoka emambia rero na konyora umubiri bw'umusacha yo mubwe myaka yegatwa kore ase egetenga nigo ekinyako bagikwirira umubiri bw'umusacha yo konyako bagotoka ase egetenga kiritoke taramanyikana go ikabono iga abwase abanyimbo baikasenseme yo na kurusia umubiri onyagusira ase egetenge kyo na koyoira ase enkendo. Saa 7 tai saa 8 saa 9 mpaka saa 10 nkabuga tiganda osie ndagira nire mubekera ororo ikiagera tarareta mu mbeke nyomba mwaye gabunsi eke kagocha chinsa kya yago charagera kore arare naji gotegerera ngora tegerera ndi na iguchire na igwa matiriti na iguchire rero tinya igweti oko bwakire romambi nasoka nagende kiombe nkuirana na igwege kuru nkoburi nikiaba ngorwari temate gai kono nasi nukumanya na igwe eriogi na umwe gorirange na rapana goikanyi kendo na nikikere seke nyore nkikiaba amaene ni bana kumya torona nyoro umwana opama kwete na ndabekire ase egetenga kieri toke opama tanya kogoseronda ase kenyere kiane gai ona chika chinsa rero cha kono mambia nego bikura daso oi bikura ne byake hate bya hayo mwana witere mwina kumnya kwa mana nyora mwana ne ruitire mwana utarenge na magocha ndenda tenga na goserete umuntu ngo turase ke yo kurku Bouti ase mu muroyomo wate myaka nge 30 iga atoke mambia rero ga siti umabwaye ase egetenga kiritoke aba bisibas DCI boxia nyanju baikira bairo mu biroyu batende koyorigereria banyanga nabwate amanyinga so mutuoye no bosibwaye na nene rokerete ngoniga irirwe ase nkendo ya Kisii Teaching and Referral Hospital egara bakora uchunguzi bamanyanga ngikirire to kufwaye